Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, selamat datang kembali di channel YouTube kami, Giris Herba, resep sehat ala Nusantara. Bersama saya Kak Luna. Di sini saya akan membagikan resep herba untuk kesehatan keluarga kita. Untuk itu teman-teman jangan lupa untuk like, komen, share, dan subscribe. Jangan lupa juga ya untuk klik tombol loncengnya agar teman-teman semua mendapatkan notifikasi terbaru dari video-video kami. Oke teman-teman, di video kali ini saya akan membagikan resep untuk batuk berdarah atau batuk lendir yang cocok banget nih buat teman-teman yang saat ini lagi punya gejala batuk berdarah atau sedang batuk berlendir. Nah, apa saja bahan-bahannya? Yuk simak lebih lanjut. Oke, yang pertama di sini saya pakai serai. Yang kedua ada jeruk nipis. Dan yang ketiga saya pakai madu. Oke teman-teman, untuk cara pembuatannya mudah banget. Yang pertama kita siapkan dulu peranannya. Oke, selanjutnya boleh kita geser ya ininya agar nampak. Oke teman-teman, selanjutnya kita ambil satu batang serai. Nah di sini saya hanya pakai satu batang serai aja ya teman-teman. Nah satu batang serai ini udah dicuci sebelumnya dan akan saya potong-potong tipis-tipis. Kalau teman-teman suka digeprek, teman-teman boleh juga serainya ini digeprek atau dirajang-rajang halus. Nah, di sini saya potong-potong kasar saja, teman-teman. Setelah kita potong-potong, serainya kita masukkan ke dalam gelas ya. Kita siapkan terlebih dahulu gelasnya. Lalu serainya kita masukkan. Oke teman-teman, selanjutnya kita ambil satu buah jeruk nipis. Nah, di sini saya pakai jeruk nipis yang kecil. Di sini saya pakai setengahnya aja ya teman-teman. Tapi kalau teman-teman mau pakai semuanya juga boleh. Di sini kita juga bisa pakai secukupnya aja. Oke teman-teman, ini dia jeruk nipis yang udah kita potong tadi. Nah di sini saya ambil setengahnya aja ya. Kemudian kita peras ke dalam gelas. Oke teman-teman, selanjutnya kita seduh dengan air panas ya. Nah di sini saya pakai setengah aja air panasnya. Tambah sedikit lagi. Oke, udah cukup. Nah, lalu kita aduk ya teman-teman. Oke teman-teman, selanjutnya kita diamkan kurang lebih selama 3 menit sampai air panasnya terasa hangat. Nah teman-teman, kali ini air panasnya sudah terasa hangat. Nah selanjutnya kita tambahkan madu. Di sini saya pakai 3 sendok makan madu. Kalau teman-teman suka manis, teman-teman bisa tambahkan 4-5 sendok madu. Tapi kalau teman-teman nggak mau manis, teman-teman bisa kurangin mau 2 ataupun 1 juga boleh.
Lalu kita aduk ya teman-teman. Nah, ini dia teman-teman hasil yang udah kita buat tadi. Mudah banget bukan? Tentunya teman-teman juga bisa membuatnya sendiri di rumah dengan bahan-bahan yang sederhana dan mudah didapatkan di dapur masing-masing. Oke, saya coba dulu ya. Bismillah. Oke teman-teman, nah rasanya seger banget. Aroma dari serainya tuh terasa banget. Terus asam dari jeruk nipisnya tuh di lidah itu terasa dengan perpaduan manis dari madunya sendiri. Jadi enak banget ketika kita minum di tenggorokan tuh terasa hangat. Terus perpaduan dari asamnya tuh juga enak banget, cocok banget buat kita yang sedang batuk berdahak atau batuk lendir. Nah, cocok banget nih minum ini. Oke teman-teman, sekian dulu video dari kami, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk saksikan video-video kami berikutnya. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.